Францы президентон ӕвзӕрстыты дыккаг туры тох кӕндзысты Эммануэль Макрон ӕмӕ Марин Ле Пен. Гуырдзыстоны хицауад сфидар кодта 2017 азты хъахъхъӕнынады стратегион афӕлгӕсты документ. Гуырдзыстоны визитӕй уӕвӕг Эстонийы фӕсарӕн хъуыддӕгты министр оккупацион хаххы цур цӕрджытыл фембӕлд. Фидар уӕд Гуырдзыстоны серьезон проблемӕтӕ сарӕзта. Полярон архайӕг байзӕддаг автомобилӕй ӕрзылдис Антарктидӕйыл. საღამო მშვიდობის ეთერშია საინფორმაციო გამოსვება მოამბე ოსურად სტუდიაში ვაჟა ფუხაევი მუშაობს. Პეიზერ ხორს ეფირ ინფორმაციონ რავაღდ მოამბე სტუდიი ქუსა ფუხათე ვაჟა. Хихъахъхъӕды стратегион афӕлгӕсты 2017 азты документмӕ гӕсгӕ ӕдасдзинады сӕйраг сидт у Уӕрӕсейы Федерацийы цӕттӕдзинады ӕхсӕнадӕмон барады ницӕмӕ дарыны фӕрцы ӕргом ӕфсӕддон агресси ӕмӕ гибридон методтӕй спайдайӕ бацӕттӕ сыхаг паддзахадты суверенитет. Документы мидӕг кӕцы хицауад ныридӕгӕн сбӕлвырд кодта фӕстис, цӕмӕй ӕхсты урӕды фӕдыл 2010 азы 12 августы бадзырды нӕ сӕххӕст ӕмӕ оккупацигонд территорийыл уӕрӕсаг ӕфсӕддон тыхты уӕвынады уавӕрты фӕстӕмӕ архайы уӕрӕхмасштабон агрессийы сног кӕныны такс. Документмӕ гӕсгӕ Кремль сӕрмагонд акцент сцӕрын кӕнын фӕлмӕн тыхы элементты фӕтыхджындӕр кӕныныл, уый тыххӕй, цӕмӕй фӕлӕмӕгъдӕр кӕна паддзахадон институтты, фӕтыхджындӕр кӕна пробырыссаг дзыллӕ ӕмӕ политикон къордты ӕмӕ ныгуылӕны ӕрдӕм ӕддагон политикон къурсы дискредитаци скӕна. Уӕрӕсейы Федерацийы политикон ӕмӕ экономикон мӕцъистӕй спайда кӕнынӕй дарддӕр кӕны архайдтӕ Гуырдзыстонӕн сӕмбонд кӕна куыд ӕхсӕнадӕмон политикон фарсхӕцынад, афтӕ дӕр хӕдиргъӕфы къомы фӕтынгдӕр кӕныны ӕрдӕм уагъд ӕхсӕнадӕмон ӕмгуыстады фӕуӕрддӕр кӕныны фӕрӕзтӕ. Францы президентон ӕвзӕрстыты дыккаг туры хайад райсдзысты ӕмӕ президенты бынатмӕ тох кӕнын адарддӕр кӕндзысты змӕлд. Националон маршы лидер центрист Эммануэл Макрон хъӕлӕсты 23 ӕнӕхъӕн 66 процентӕй ӕмӕ ультрарахиз националон фронты лидер Марин Ле Пен фыццаг туры райсгӕ чысыл процентон хъауджыдӕрдзинадмӕ ӕнӕкӕсгӕ Эммануэль Макроны нырид нымадмӕ исынц Францы фидӕн президентӕй. Иу къахдзӕф президентӕй суӕвыны онг, ахӕм сӕргондӕй ӕрцыд мыхуырмӕ уагъд абон францаг прессӕ. Рагагъоммӕ фӕстиуджытӕ рахӕлиу кӕныны фӕстӕ Националон фронты лидер сӕрмагонд фарсхӕцджытӕм басидтис фӕстиуджыты историонӕй, йӕхи та адӕмон кандидатӕй схуыдта ӕмӕ дыккаг туры фарсхӕцын ӕмӕ иудзинады нысанӕй НАТО ӕмӕ Евроцӕдисӕй рацӕуынӕн раст ӕвзарӕны саразыны ӕрдӕм ӕрсидтис. Ӕз ӕрцыдтӕн, цӕмӕй райдайон дыккаг туры кампани ацы иунӕг манерӕйӕ, кӕцыдӕр ӕз зонын бынаты францаг адӕмтимӕ, цӕмӕй йӕ хъусдард равдисой тынг нысаниуӕгджын темӕйӕн, абонӕй терроризм у, ӕмӕ сегасӕй ӕнцон цыдӕр ма хъуамӕ зӕгъӕм ацы фарстайыл, ай у уый, цӕмӕй Макрон фидар нӕу. Фарсхӕцджытӕм бузныг рацыдис Эммануэл Макрон дӕр ӕмӕ президентон марафоны хайадисӕг алы кандидаты дӕр фидар конкуренттӕй схуыдта. Уый сӕрмагонд бузныг рацыдис йӕ къорды уӕнгтӕн, кӕцытимӕ иумӕ йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ иу афӕдзы мидӕг францаг политикӕйы раивын бантыстис. Мӕ зынаргъ ӕмбӕстонтӕ, абон 23 апрелы францаг адӕм загътой сӕ ныхас. Уыцы рӕстӕджы бӕстӕ куы уӕвы йӕ историйы дӕргъы ивӕй вазыгджындӕр периоды экономикон кризисты, экологион проблемӕтӕ ӕмӕ террористон тасы раз куы лӕууы, уӕд ацы рӕстӕджы адӕм сӕ позици сфиксир кодтой сегасӕй рӕсугъддӕр формӕ, сӕвзӕрстой мӕ ацы ӕвзӕрстыты фыццаг туры лидерӕй. Ӕз ӕмбарын ацы кад ӕмӕ бӕрн, бузныг уын, афтӕ дӕр ӕмбарын уыдоны ныфссаст, кӕцытӕ ӕндӕр кандидатӕн схъӕлӕс кодтой. Бузныг Франсуа Фийонӕн, кӕцы мӕ фарсхӕцӕн фидиуӕнтӕ сарӕзта. Фыццаг туры уӕлахиздзинады Макронӕн иуӕй-иу фыццаг ӕнӕофициалонӕй раарфӕ кодта Францы президент Франсуа Олланд. Макронӕн уӕлахиздзинад арфӕ кӕнынц Францы премьер ӕмӕ фӕсарӕн хъуыддӕгты министртӕ. Эммануэль Макрон арфӕтӕ ӕмӕ аргълӕвӕрдтӕ райста ӕхсӕнадӕмон дзыллӕ. Президенттӕм кандидатӕн дыккаг турмӕ ахизын арфӕ кӕнынц Германийы канцлер Ангела Меркель, Еврокъамисы президент Жан-Клод Юнкер ӕмӕ уӕлдӕр еврокомиссар Федерика Могерини, афтӕ ма састбаййафӕг политикон оппоненттӕ дӕр. Фӕлӕ ӕвзӕрстыты фыццаг туры фӕстиуджытӕй райгонд нӕ баззад Францы уӕнгтӕм рацӕуӕг цӕрджыты хай, кӕцытӕм бӕстӕ лидеры постыл центрист ӕмӕ ультрарахиз кандидаттӕ нӕ райсгӕ сты. Змӕстытӕ Паризы, Ренны ӕмӕ Руаны барадхъахъхъӕнджытимӕ быцӕудзинадмӕ айрӕзтысты. Фӕцӕф ис иууыл цъус иу адӕймаг ӕмӕ ахст сты ӕртӕ уӕнгы. Тынг мӕсты дӕн. Ам райгуырдтӕн, ам схъомыл дӕн ӕмӕ мӕ фӕнды мӕ хъӕбултӕн исты ныууадзон. Мӕн экстремалон уавӕр ницӕмӕ хъӕуы. Тынг ныфссаст дӕн, уымӕн ӕмӕ Меланшонӕн схъӕлӕс кодтон. Ныр та дыккаг туры мах тыхбын уыдзыстӕм не взарӕн саразӕм финансист ӕмӕ ультрарахиз фашист ӕмӕ расист кандидаты ӕхсӕн. Фӕлӕ уыдонӕй францаг ӕмбӕстӕгтӕй хъауджыйӕ Макроны уӕлахиздзинадӕй райгонд сты ӕхсӕнадӕмон спонсортӕ, кӕцы абон сӕумӕрайсом азиаг биржӕтыл доллармӕ абаргӕйӕ евройы дыууӕ пунктӕй фӕфидарӕй дӕр фӕбӕрӕг ис. Йӕхи рдгӕй уый та ивгъуыд 5 мӕйы мидӕг се ппӕты бӕрзонддӕр ӕвдисӕг у. Хъӕлӕбайы райдыдта Евросоветы парламентон ассамблейы уалдзыгон сесси. Страсбургы ассамблейы президент Педро Аграмунта ӕргомӕй фӕазымджын кодтой организацийы имиджы бафхӕрӕнӕн. Ассамблейы президент аскъуыдта рабадт ӕмӕ залӕй ацыд. Аграмунта йӕ постӕй сисӕн ӕркуырдта италиаг депутат Микеле Николетти. Николеттийы фидиуӕныл депутаттӕ хай къухӕмдзӕгъдӕй амбӕлдысты. Страсбургмӕ визиты фӕлгӕтты парламентон фылдӕртӕ ӕмӕ къаддӕртӕ минӕвӕрттӕ конституцион ивындзинӕдтӕм гӕсгӕ фембӕлдтӕ аразынц Венецийы къамисимӕ. Оппозицийы минӕвӕртты хъуыдымӕ гӕсгӕ конституцион ивындзинӕдтӕ не сты политикон консенсусы фӕстиуӕг хъауджы хъуыдыйыл сты парламентон фылдӕртӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Гуырдзыстон сыххӕст кодта йӕ хӕс системӕ ныр та хъавы ног этапмӕ ахизын. Алкӕцы конституцийы хъуамӕ уа политикон консенсусы продукт, ууыл хъуамӕ разы уой бӕстӕйы уӕвгӕ политикон тыхты фылдӕр хай ӕмӕ растдӕр уыцы цауы у конституцийы стабилон политикон системӕйы бындур. Тынг хъыгаг у, цӕмӕй гуырдзиаг бӕллиц практиконӕй иу партион къамис равдыстой, ууыл нӕ хъуыды кодтой ӕмӕ уыдон райстой конституцийы уыцы вариант, кӕцыдӕр махӕн абон ис. Ныр тынг нысаниуӕгджын у фӕсарӕн партнерты позици, се хсӕн Венецийы къамисы позици. Мах активонӕй райдайӕм кусын, цӕмӕй ацы процессӕй ахизӕм ног этапыл. Алы сӕмбӕлд, кӕцыдӕр план кодтой дыууӕфарсон форматы, се хсӕн ацы къуырийы дӕргъы тынг бирӕ делегациимӕ ис сӕмбӕлд, се хсӕн мониторингы комитеты уӕнгтимӕ. Ныхас кӕндзыстӕм ууыл, цӕмӕй Гуырдзыстонӕн ис хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕстгонд ӕмӕ ӕнӕмӕнг у ацы процессӕй ног этапыл ахизын. Конституцион ивӕндзинӕдты проектыл халӕппӕрсты депутаттӕ сараздзысты цӕугӕ къуырийы сессийыл. Гуырдзыстоны паддзахадон конституцион къамисы скъуыддзагмӕ гӕсгӕ рекомендациты пакетӕй Венецийы къамисмӕ басидтысты ӕнӕхицауадон организацитӕ. Сӕ ныхасмӕ гӕсгӕ фӕткдар парти йӕ зӕрдыл нӕ бадардта сӕ рекомендацитӕ, сӕрмагондӕй та парламентон ӕвзӕрстыты барьеры 3 проценты онг фӕкъаддӕр кӕнын, тӕрхондонмӕ гӕсгӕ архайӕг рекомендаци ӕмӕ президенты сӕвзарыны уаг. Параллелонӕй сӕрмагонд фиппаинӕгты къамисмӕ арвитдзысты парламентон къаддӕртӕ дӕр. Гуырдзиаг бӕллицы равдыст конституцион ивӕндзинӕдтӕ у комкоммӕ архайд ӕвзарджытӕ йӕхимӕ ӕрбадзой хицауад ӕмӕ райсой ахӕм фӕстиуӕг, цыхуызӕн раивыд 2016 азы ӕвзарджыты фӕстӕ Виты Венецийы къамис фылдӕр хайадисын сифтонг кӕндзӕн ацы процессты уыдзӕни нӕ беркеттӕ, цӕмӕйдӕр мах тыххӕй саразын кӕндзыстӕм конституцимӕ гӕсгӕ бӕлвырд кӕна рӕстадон ӕвзарӕнон системӕ. Стивен Миксер историйы фӕсарӕн хъуыддӕгты министры рангы Гуырдзыстонмӕ фыццаг хатт ӕрцыд. Уый нырид фембӕлд йӕ гуырдзиаг коллегӕйыл иумиаг пресс-конференцийыл. Стивен Миксер ноджы иу хатт йӕ фарс рахӕцыд Гуырдзыстоны суверенитет ӕмӕ территорион ӕнӕхъӕндзинадӕн. Эстойнаг дипломаты фидиуӕнмӕ гӕсгӕ Эстонийы фарс хӕцы Гуырдзыстонӕн евроинтеграцийы фӕндагыл. Эстойнаг дипломат банысан кодта, цӕмӕй Гуырдзыстон НАТО-йы дӕнцон партнер у ӕмӕ уый ӕнӕхъӕнӕй ӕххӕст кӕны райсгӕ хӕсист. Визиты фӕлгӕтты Стивен Миксер фембӕлд президентыл, премьер-министрыл, парламенты сӕрдарыл. Гуырдзыстон куыста тынг конструктивонӕй регионалон ӕдасдзинады контексты, афтӕ дӕр Сау денджызы бассейны ӕдасдзинадыл темӕтыл. Мах ӕцӕгдӕр нӕ фарс хӕцӕм снысангонд политикӕйы. Эстония алы фарсӕй фарс ӕрхӕцӕм Гуырдзыстоны курсӕн, куыддӕр темӕ уыдзӕн ӕдасдзинады ӕмӕ хихъахъхъӕнады сферӕйӕн. Сидын алкӕмӕн максималонӕй пайда кӕнут алы уыцы формат, кӕцыдӕр НАТО Гуырдзыстоны реалон пакет дӕр дӕтты ӕмӕ алы ӕндӕр кусинады инструменттӕ дӕр. Сӕрмагондӕй аргъ кӕнӕм нӕ стратегион ӕмгардзинад, кӕцыдӕр азты дӕргъы сӕххӕст ӕмӕ бонӕй-бонмӕ фидар кӕны. Хъуамӕ зӕгъон, цӕмӕй ротацийы вагмӕ гӕсгӕ фыццаг июлӕй Эстония уыдзӕн Евроцӕдисы Советы сӕрдар. Мӕ коллегӕ визит уымӕн дӕр у нысаниуӕгджын. Алкӕмӕн дӕр зындгонд у, Эстони у Гуырдзыстоны фарсылхӕцӕг ӕмӕ тынг ӕхсызгон уымӕн у, иуӕй-иу приоритетон у нӕ бӕстӕты куыстдзинад. Гуырдзыстонмӕ визитӕй уӕвӕг Эстонийы фӕсарӕн хъуыддӕгты министр оккупацион хаххы гӕрон уыдис Стивен Миксер. Хурвалеты хъӕуы уӕвӕг телты ӕмбонды цур бацыдис Эстонийы фӕсарӕн хъуыддӕгты министр, аныхас кодта Дата Ванишвилиимӕ, кӕцы хӕдзар телты ӕмбонды иннӕ фарс фӕцис. Министр ӕрбайхъуыста уыцы проблемӕты фӕдыл информацимӕ, кӕцы оккупацигонд территорийыл цӕрджытӕн ис. Куыд Свен Миксер банысан кодта, афтӕмӕй уый йе фарс хӕцы Гуырдзыстоны территорион ӕнӕхъӕндзинад ӕмӕ суверенитетӕн. Гуырдзыстоны президент фембӕлд Турчы Ӕдасдзинады советы нымӕрдаримӕ. Фембӕлдыл ныхас баххӕссыд бӕстӕты ӕхсӕн стратегион ӕмгуыстады фоавторы фарстамӕ, Сау денджызы ӕдасдзинады сферӕйы ӕмгуыстадмӕ, Сау денджызы регионы стабилондзинады фӕфидар кӕнынмӕ. Афтӕ дӕр ӕрбынаффӕ кодтой Азербайджан-Турк-Гуырдзыстоны ӕмгуыстады ӕртӕфарсон форматыл куыд ӕдасдзинады, афтӕ дӕр экономикон ӕмӕ энергетикӕйы сферӕтӕ. Фӕрстӕ афтӕ дӕр фӕныхас кодтой Гуырдзыстон ӕмӕ Турчы президенттӕ фембӕлдимӕ баст фарстатыл. Ныхас кодтам ӕртӕфарсон фембӕлдыл Турцийы, Гуырдзыстоны ӕмӕ Азербайджаны ӕдасдзинады советы иумиаг меморандумыл. Бакастам Азербайджаны, Турцийы, Гуырдзыстоны ӕмкуыстдзинады ӕртӕфарсон формат, куыд ӕдасдзинады, афтӕ дӕр экономикон ӕмӕ энергетикон сферӕтӕ. Хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй цӕугӕ азы сыххӕст кӕндзысты Гуырдзыстон ӕмӕ Турцийы президенты сымбӕлд, афтӕ дӕр майы БИСЕК-ы форматы ныхас цӕудзӕн ӕртӕфарсон ӕмкуыстдзинадмӕ гӕсгӕ. Саст бӕлӕстӕ, хӕдзарӕй баззайгӕ бинонтӕ ӕмӕ зиангонд хӕдзӕрттӕ стихийы проблемӕтӕ ӕрхаста Гуырдзыстоны масштабӕй, афтӕдӕр фидар уад уыдис Тбилисы, цӕй тыххӕй дӕр ӕхсӕнадӕмон аэропорты ӕргъӕвд ӕрцыдысты авиарейсытӕ. Фидаруады тыххӕй Тбилисы ӕхсӕнадӕмон аэропортӕй Стамбулы Ататюркы аэропорты ӕрдӕм сӕумӕрайсомы 5 сахат ӕмӕ 30 минутмӕ плангонд рейс ӕргъӕвд ӕрцыд. Бӕлццӕтты хай арвыстой Turkish Airlines-ы ӕввахсдӕр авиарейсмӕ, иннӕ хайы та фысымуаттӕм райвӕрстой. Уыдонӕн атӕхӕн абон боны дыккаг хай бантыстис. Ӕвзӕр боныгъӕды азымӕ цъус рӕстӕджы ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Ницӕйхуызон пъаникъӕ нӕ уыд. Алы бӕлццон тынг сабырӕй сӕмбӕлд ацы уавӕрты. Фидар уадис регионты дӕр. Уӕд Хеблачаурийы районы Шанидзеты цӕрӕн хӕдзар ныппырх кодта, хъӕдӕй хӕдзар ӕнӕхъӕнӕй ныккалдис, фӕлӕ бинонты уӕнгтӕн хӕдзарӕй рацӕуӕн бантыстис. Шанидзетӕ ӕдзарӕй баззадысты. Уыдон хицауадӕй ӕххуыс курынц. Фидар уады тыххӕй Аджарийы дыууынӕй фылдӕр хӕдзары уӕлхӕдзар базиан ис, зиан баййӕфтой афтӕ дӕр цалдӕр скъолайы бӕстыхай ӕмӕ автомобильтӕ. Хӕдзары уыдыстӕм, куыддӕр уаддымгӕ райдыдта. Фыццаг уал хӕдзар нӕ фарсы уӕвгӕ хӕдзарӕй рахауди. 5 минуты фӕстӕ та нӕ хӕдзар дӕр нӕхъӕнӕй ныппырх и. Стихи Гурияйы регионы цыппӕрдӕр муниципалитеты нысаниуӕгджынӕй базиан кодта фидар уадозургеты бирӕуӕладзыгон цӕрӕн ӕмӕ хицӕн хӕдзӕрттӕн дӕр сӕ уӕлхӕдзӕрттӕ ахаста. Уӕд срӕдывта бӕлӕстӕ, базиан кодта ӕрдзон газдадзӕнтӕ ӕмӕ электроадӕттӕн хаххытӕ. Сырӕзт уавӕрмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд фидиуӕн ахӕлиу кодта Озургеты мэри ӕмӕ фидар уады тыххӕй цӕрджытӕм хъавгӕдзинадмӕ ӕрсидтис. Уыди ахӕм тыхджын уаддымгӕ, нӕхъӕн 100-азон бӕлӕстӕ скъахта. Мӕнӕ сымах дӕр уынут, цы фыдӕбон стӕм. Сымахӕн дӕр алцыдӕр ирд у. Ланчхут ӕмӕ Чохатаури дӕр стыр зиан баййӕфтой, сӕрмагондӕй та Узургеты ӕрдгӕй. Уым 10-ы онг цӕрӕн корпус ӕнӕ уӕлхӕдзар баззад. Афтӕ дӕр змӕлгӕ автомобилыл ӕрхаудта бӕлас, кӕцы фӕстиуӕгӕн зиӕнттӕ райста иу адӕймаг. Ӕз рынчындонмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ йӕ абӕрӕг кодтон. Уымӕн ис ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызы зиӕнттӕ, фӕлӕ йӕ цардӕн тӕссаг не сты. Афтӕ ма Чохатаурийы фыццаг скъолайыл ӕрхаудтой электроадӕттӕн хӕххытӕ ӕмӕ ныр цӕуы куыст ацы проблемӕйы аскъуыддзагӕн. Фидар уӕд уыдис Зугдиды дӕр цалдӕр сахаты дӕргъы 28 хъӕуӕвӕдӕстӕ ӕнӕрухсӕй, фӕлӕ ӕхсӕвы электроэнергийы ифтонгад этапгай сног ис. Фӕнысан кӕнинаг у, цӕмӕй ацы рӕстӕгмӕ электроэнерги нӕй Зугдиды районон рынчындоны цӕрӕг Абхазийӕ лигъдон фӕндзайы онг бинонтӕн. Фидар уӕд Сухумӕй лигъдон Наира Бигвавайы хӕдзарӕн ахаста йӕ уӕлхӕдзар. Уый ӕххуысмӕ сиды бынӕттон хицауадмӕ. Хорз уыд, хӕдзары ничи уыди. Уал хӕдзар нӕ пырхи, курӕм ӕххуыс. 20 минуты дӕргъы цыдӕр тӕссагдзинад уыд. Фӕд-фӕдыл ахаудысты бӕлӕстӕ ӕмӕ хӕдзӕрттыл ныххаудысты. Синоптикты хъусинагӕй дымгӕ Гуырдзыстоны масштабӕй сом афтӕ фидар нал уыдзӕн. Абон та ныгуылӕн Гуырдзыстоны дымгӕйы тагъдад секунды мидӕг уыдис 13 метры онг. Хурыскӕсӕн Гуырдзыстоны дымгӕйы тагъдад секунды мидӕг баххӕссыд 16 метрмӕ, ӕрмӕст Тбилисы та уыдис 25 метры. Паддзахадон ӕдасдзинады куыст антикоррупцион агентад фӕлывд миддзинады архайды фактыл рацахста дыууӕ уӕнгы фӕдагуырдӕй фӕбӕрӕг и, цӕмӕй ахст уӕнгтӕ ӕмбӕстагӕй Гуырдзыстоны экономикӕйы министрады бӕрзонд рангы гӕстӕ номӕй Бакъурианы аукционы фӕндагӕй аслам аргъӕй. Ӕнӕ конкуренцийӕ балхӕныны ӕххуыс баныфсвӕрдтой, цӕйбӕрцтӕ дӕр ӕркуырдтой 10 000 доллары, фӕлывд мигӕнӕг къорды уӕнгтӕ ӕрцахстой, хцайы хай куы истой, уыцы рӕстӕджы. Гуырдзыстоны финансты министрады фӕдагурӕг куыст стыр бӕрцӕй ӕнӕ акциз тамакойы раласыны фактыл рацахста дыууӕ уӕнгы. Фӕдагурӕг куыст раргом кодта, акцизон маркӕ кӕмӕ хауы, ахӕм тамакойы продукцийы таможнӕйы иувӕрсты сусӕгӕй аласыны факты. Гуырдзыстоны финансты министрады фӕдагурӕг куысты информацимӕ гӕсгӕ, дзырдӕуы, сӕрмагондӕй стыр бӕрцыл цӕуы хъуыддаджы фӕдӕвзарӕн. Тбилисы уагъд цӕуы фыццаг регионалон энергоӕдасдзинады курс, фембӕлдтӕ 28 апрелы онг сырӕздзысты ӕфсӕддон-техникон зонадон центр «Дельта» ӕмӕ НАТО-йы ӕмцӕдисонон офисы къуындӕг ӕмкуыстгӕнгӕ. Курсӕн йӕ нысан у Фӕскавказы регионы энергоӕдасдзинады нысаниуӕгы фӕдыл зонынады сбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ сферӕйы рапарахаты НАТО-йы ролы сбӕрӕг кӕнын. Фембӕлды хайадисджытӕ Гуырдзыстоны ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр уагдӕтты минӕвӕрттӕ сты, кӕцытӕ райсгӕ фӕлтӕрдты ахӕлиу кӕндзысты сӕрмагонд уагдӕтты. Гуырдзыстон ӕмӕ 12 бӕстӕйы фӕдагурӕг уагдӕтты минӕвӕрттӕ киберӕдасдзинады фарстаты бацахуыры программӕмӕ баиу сты. Ахуыр киберӕдасдзинады ӕмӕ финансон фӕдагуырды сусӕг кусӕг персоналы бацӕттӕ кӕнын дары йӕ хъуыдыйы. Гуырдзиаг фарс фӕсарӕйнаг коллегӕтимӕ иумӕ хайад райсдзӕн имитацигонд фӕлтӕрӕнтӕ, кӕцы рӕстӕджы дӕр уыдон раргом кӕнынӕн фӕлтӕрӕнтӕ хъуамӕ равдисой ӕмӕ ӕхцайы сурс кӕныны цаутӕ ссарой, уый фӕстӕ та сӕ кӕрон скӕной. Проекты хӕс цӕуы Европӕйы Советы ӕрдгӕй юстицийы министрады радгӕтӕ баивды агентадимӕ ӕмкуыстгӕнгӕ. Ахуыр абон райдыдта ӕмӕ ноджы 4 бон аххӕсдзӕн. Гуырдзыстоны гарзджын тыхты фыццаг фистӕг бригадӕйы 12-ӕм батальоны рота «Браво» Афганистаны НАТО-йы эгидӕйы цӕугӕ хъӕддых фарсхӕцыны миссийы ӕххӕст кӕнынмӕ официалонӕй ӕрӕвнӕлдта. Ӕххӕстбарты алӕвӕрды церемониал сырӕзт хъӕддых фарсхӕцыны миссийы штабы базӕйыл Кабулы. 12-ӕм батальоны рота «Браво» ротацийы уагӕй фыццаг фистӕг бригадӕ 11-ӕм батальоны рота «Альфа»-йы фӕивта. Гуырдзиаг ӕфсӕддӕттӕ хӕс у хъӕддых фарсхӕцыны миссийы штабы ӕмӕ тыхты ӕдасдзинады бахъахъхъӕнӕн мадзал Гуырдзыстоны гимнӕй райдыдта. Гуырдзиаг ӕмӕ америкаг ӕфсӕддӕттӕ кӕрӕдзийӕн зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ адӕттой. Фидар фарсылхӕцӕн миссийы штабон базӕйы сӕргълӕууӕг полковник Сет Гледстоун бахахх кодта гуырдзиаг ӕфсӕддӕтты профессионализмӕн ӕмӕ ног ӕрбацӕугӕ дӕлхайадон миссийы сыххӕст кӕнынӕн уӕнг расидтис. Уыдон уыцы стандартты уӕлахизӕй сыххӕст кодтой, кӕцытӕ 6 азы фӕстӕ ӕз бакуыстон. Уыдон Гуырдзыстоны сӕрыстыр ӕздӕхынц, уымӕн ӕмӕ сӕ хӕстӕ ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кодтой. Сӕрмагондӕй бузныг дзурын 12-ӕм батальоны «Браво»-йӕн, кӕцыдӕр фӕхуыздӕр кодтой стандарттӕ. Ноджы иу стандарт цыд Афганистаны. Ахӕлиугонд информаци, Америкӕйы Иугонд ӕфсӕддон базӕйы цур йӕхи спырх кодта химарӕг террорист. Нырма нӕ хӕлиу кӕны информаци фӕмардуӕвджыты кӕнӕ зианбаййафджыты нымӕцы тыххӕй. Бакой уын кӕндзыстӕм, цалдӕр сахаты размӕ Афганистанмӕ ӕнӕпъланмӕ визитӕй ныццыд Америкӕйы хъахъхъӕнынады министр Джеймс Мэттис. Уый банысан кӕны Афганистаны хицауады сӕргълӕууӕгимӕ ӕмӕ америкаг ӕфсӕддӕттимӕ фембӕлд саразын. Ахӕлиугонд верси, Америкӕйы хъахъхъӕнынады министр Афганистанмӕ визит баст у ивгъуыд майрӕмбоны ӕрцӕугӕ террористон бырстимӕ. Афганистаны ӕфсӕддон базӕйыл ӕрцӕугӕ бырсты фӕстӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министр ӕмӕ генералон штабы къухдариуӕггӕнӕг сӕхи сӕ куыстӕй систой. Базӕмӕ бырст ӕрцыд майрӕмбон изӕрӕй. Йеуӕд базӕмӕ ӕфсӕддон формӕйы конд талибтӕ балӕбурдтой ӕмӕ ӕхст байдыдтой ӕфсӕддӕтты ӕрдӕм, кӕцытӕ базӕйы территорийыл уӕвӕг мӕзджытӕй рацӕйцыдысты. Фӕмардуӕвджыты бӕлвырд нымӕц ацы этапыл бӕрӕг нӕу. Хъахъхъӕнынады министрад ацы рӕстӕгмӕ нӕ рахӕлиу кодта радкӕтӕ. Уагдоны хъусын кӕнынц, цӕмӕй фӕмард 100 онг ӕфсӕддон. Телекомпани BBC-имӕ ныхасы та цалдӕр бӕрзонд рангы гӕс хъусын кӕнынц, цӕмӕй фӕмардуӕвджыты нымӕц 200-мӕ ӕххӕссы. Украинӕйы Донбассы минӕйыл срӕмыгъдис ОБСЕ цӕстдарӕг миссийы автомобиль, фӕмард цӕстдарӕг миссийы иу кусӕг ӕмӕ иу та фӕцӕф ис. Фактӕн ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр аргъ дӕттынц Украинӕ ӕмӕ сепаратистон Донбассы официалон минӕвӕрттӕ, уыдон ӕрцӕугӕ кӕрӕдзийы аххосджын кӕнынц. Ӕрцӕугӕ комментар сарӕзта ОБСЕ сӕрдар Себастьян Курц. Уый банысан кодта, цӕмӕй йӕ организаци кӕронмӕ равзардзӕн ӕрцӕугӕ факттӕ. Фидиуӕны сарӕзта Германийы канцлер дӕр. Ангела Меркель ОБСЕ автомобилы сыххӕстгонд бырстӕй мӕстыдзинад рацыдис ӕмӕ загъта, цӕмӕй ӕнӕаргъӕвгӕ хъуамӕ рабӕрӕг уа, цы ӕрцыд сепаратистты контролгонд территорийыл, зӕгъгӕ. Уӕрӕсейы фӕсарӕн хъуыддӕгты министр. Министрад та инциденты схуыдта циникон архайды ӕмӕ банысан кодта, цӕмӕй хъуыддаджы алыварс хабӕрттӕ провокацийы хуызӕн сты. Трагеди Дагестаны иуӕй-иу астӕуккаг скъолайы бӕстыхайы ахуыргӕнинӕгтӕн ӕнӕнхъӕлӕджы стӕдта граната. Ахӕлиугонд информацийӕ фӕмард иу ӕмӕ зиӕнттӕ райстой аст хъомылгонды. Евроцӕдисы уӕлдӕр минӕвар ӕддӕ политикӕ ӕмӕ ӕдасдзинады фарстаты Федерика Могерини фыццаг официалон визитӕй ныццыд Мӕскуымӕ. Визит Уӕрӕсе ӕмӕ Евроцӕдисы ӕхсӕн карз ӕндыгъддзинады фоныл цӕуы. Могерини Уӕрӕсейы фӕсарӕн хъуыддӕгты министрыл Сергей Лавровыл фембӕлд ныхасы сӕйраг темӕтӕ уыдысты Украина, Сири, Ливи ӕмӕ Иран. Могерини ӕмӕ Лавровы ныхасы иуӕй сӕйраг темӕ уыд терроризм дӕр. Уымӕй уӕлдай ма политиктӕ Евроцӕдис ӕмӕ Уӕрӕсейы ахастытыл дӕр фӕныхас кодтой. Сергей Лавров рацыди, цӕмӕй Уӕрӕсе нысаниуӕгджын у Евроцӕдисимӕ ӕххӕстаргъджын ахастытӕ сног кӕнын. Бакой уын кӕндзыстӕм, Евроцӕдис Уӕрӕсейы ныхмӕ Хъырымы аннексийы тыххӕй санкцитӕ ӕрбайста. Дональд Трампы президентӕй суӕвӕны 100-ӕм бонмӕ Америкӕйы архайӕг администрацийы рейтинг баххӕссыд 42%-мӕ, кӕцы 1945 азы фӕстӕ се ппӕтӕ ныллӕгдӕр ӕвдисӕг у. Рафарстмӕ гӕсгӕ президент Трампы куыстӕн ӕвӕрццаг аргъ дӕттынц респонденттӕ ӕрмӕст 42%, 53% та президенты ист скъуыддзӕгтӕн негативон аргъ дӕттынц. Бакой уын кӕндзыстӕм, цӕмӕй президентӕй суӕвӕны фыццаг 100 боны дӕргъы раздӕры администрациимӕ къухдариуӕгы Барак Обамайы рейтинг 69% уыдис. Drug abuse has become a crippling problem throughout. Израилы ӕрӕмысыдысты Холокосты рӕстӕджы фӕмардуӕвӕг адӕймӕгтӕ Тель-Авивы 2 минуты дӕргъы алыхуызы транспорт змӕлд урӕд уыд. Бӕстӕйы президент ӕмӕ премьер-министр уыдысты паддзахадон церемонийыл Холокосты амӕттӕгты музейы боны дӕргъы Израилы телеуынынадтӕ ӕвдыстой документон кадртӕ ӕмӕ Холокосты рӕстӕджы чи аирвӕзт, уыцы адӕймӕгты интервьютӕ. Италийы Ромы бындурӕвӕрдӕй 2770 аз банысан кодтой. Бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ Италийы сӕйраг сахар ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ ӕмӕ равдыстытӕ сарӕзт хайадисджытӕ зӕронд Ромы ӕмбӕстӕгтӕ, сенаторты, императорты кӕнӕ гладиаторты дарӕсы конд уыдысты. Ацы бонмӕ гӕсгӕ уагъд перформансы хайад райстой 1600 адӕймагы, кӕцытӕ кӕрӕдзимӕ ныхас кодтой латинаг ӕвзагыл. Артисттӕ райгас кодтой Ромы бындурӕвӕрды легендӕ. Легендӕмӕ гӕсгӕ та Ромӕн бындур равӕрдтой фаззӕттӕ Ремус ӕмӕ Ромулус. Фыццаг гуырдзиаг литературон журнал Цискъарийыл сӕххӕст ис 165 азы. Легендарон журналы, кӕцы уагъд ӕрцыд нырма ноджы 1751 азы, мыхуыр кодтой номдзыд гуырдзиаг фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ, афтӕ ма алымӕйон журналы публикаци кодтой абхазаг ӕмӕ ирон автортӕ. Цъус рӕстӕджы размӕ сӕйраг сахары мэр Давид Нарманийы инициативӕ журналы алы номыр амӕй фӕстӕмӕ уагъд цӕудзӕн специалон нывӕрдимӕ абхазаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл. Ацы журналы куы байгом кодтой Цискъары 2015 азы, уӕд нын фыццаг хатт куы загътой, цыма иронау дӕр дам хъуамӕ мыхуыргонд цӕуа ацы журналы. Уӕд тынг ӕхсызгон мын уыдис, уымӕн ӕмӕ журнал Цискъар рагӕй фӕстӕмӕ дӕр зындгонд журнал у. Нӕ журнал ӕххуыс кӕны гуырдзиӕгтӕ, ирӕттӕ ӕмӕ абхазӕгты ӕхсӕн культурон ахастытӕ ӕрфидар кӕнынӕн. Культурӕ у сегасӕй стырдӕр тых. Мах райдайӕг фысджытӕн ӕххуыс кӕнӕм сӕ уацмысты публикаци кӕнын, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг махӕн у иттӕг нысаниуӕгджын. Фольклоры паддзахадон центры галерейы гуырдзиаг нывгӕнджыты куыстытӕ равдыст сырӕзт. Къордон экспозици ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕлтӕры нывгӕнджыты иу кӕны. Равдысты баконды музыкалонӕй срӕсугъд кодта ансамбль «Рихо». Равдыст цӕудзӕн цыппӕрӕм майы онг. Гӕнӕн ис ӕви нӕ рог автомобилыл Антарктидӕйыл ӕрзилын легендарон полярон иртасӕг сэр Эрнест Шеклтоны зӕнӕджы-зӕнӕджы-зӕнӕг Патрик Бергель равдыста, цӕмӕй уый гӕнӕн ис. Станцӕ Юнион Кемпӕй Мак-Мердойы онг ӕмӕ фӕстӕмӕ уый автомобилыл ӕрзылдис 30 бонмӕ. Ацы балцы рӕстӕджы температурӕ фӕбазал −28 градусы онг. Лыстӕггай ацы балц кӕныны тыххӕй базондзыстут нӕ сюжетӕй. Бритайнаг амалиуӕг Патрик Бергел сси фыццаг адӕймаг, кӕцы Антарктидӕйыл ӕрзылди рог автомобилыл. Бирӕ къорд сарӕзта 100 азы куы рацыд, уый фӕстӕ йӕ дадайы фыд, полярон иртасӕг Эрнест Шеклтон фистӕгӕй куы бафӕлвӕрдта ихын континентмӕ ӕрбахизын, фӕлӕ нӕ рауад. Уый фӕстӕ Эрнесты хъӕбулы хъӕбул ӕмӕ йӕ къорд экстремалон уазӕлтты −30 градусы мӕйы мидӕг ацыдысты 5100 километры бӕрц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ме стыр фыды фыдимӕ абаргӕйӕ махӕн бирӕ ӕнцондӕр уӕд. Ӕз полярон кусӕг нӕ дӕн, ӕмӕ уый тыххӕй дӕр алцыппӕтӕй мӕнӕн уӕд стыр ногдзинад. Зын уыдис, фӕлӕ тынг интересон. Шектоны фӕндыди фыццаг адӕймаг суӕвын, кӕцы ахызтаид Антарктидӕйыл, фӕлӕ нӕ бантысти, экспедицийы фӕстӕмӕ раздӕхт хындыих кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ. Полярникы хъӕбулы хъӕбул спайда кодта дизелон автомобилӕй, кӕцы змӕлынгӕнӕны бӕрцуат 2,5 литры уыд, ӕцӕг цъус модификацигондӕй. Фондздуарон Hyundai сифтонг кодтой стырдӕр цӕлхытӕй, фӕтыхджындӕр ын кодтой йе ндӕгъддзинад дӕр, цӕмӕй ма ныххаудтаид, саст ихы спайда кодтой GPS. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ме стыр фыды фыд нырыккон технологитӕ ӕмӕ тагъдадтӕ кӕцыты фӕрцы гӕнӕн ис нысанмӕ баххӕссын куы федтаид, уӕд тынг дис кодтаид. Фӕлӕ хъуамӕ зӕгъон, цӕмӕй Антарктидӕйы балц сындӕггай цыдис, мах сахаты мидӕг 27 километры тагъдадӕй змӕлыдыстӕм. Ай уыдис фӕразондзинады фӕлварӕн. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ме стыр дада сӕрыстыр уыдаид йӕ байзӕддаг ӕнтыстӕй. Къорд рацыди станцӕ Юнион Кемпӕй Макмердойы цӕрӕнуаты Руссӕйы цъитийы онг ӕмӕ фӕстӕмӕ аздӕхти. Автомобилыл ныффыстой Шеклтоны экспедицийы уӕнгты нӕмттӕ. Ӕмӕ нӕ абоны алӕвӕрди кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хӕрзизӕртӕ раут. დღეს ამით გემშვიდობებით ზუსტად 24 საათზე ეთერს განაგრძობს მოამბე რუსულ ენაზე, რომელსაც ჩემი კოლეგა ლევან ზნელაძე წარმოგიდგენთ. ნახვამდის.